Ah, deuxième vidéo, montrer les sons que ça fait quand tu viens pour essayer de partir ça. Donc là, je vais le mettre à on. Donc j'ai juste le check engine qui allume. J'ai plus le son de relais que je te disais que j'avais l'autre jour. Je vais en profiter pour te montrer où est-ce qu'il est ici, de quoi ça a l'air. Ça c'est la couette de fil.